C'est une histoire magnifique sur l'humilité et le rachat, qui résonne parfaitement avec les valeurs des sociétés traditionnelles africaines. Voici le texte corrigé, avec les noms de personnages et de lieux adaptés à la culture bassa du Cameroun. J'ai également intégré des termes spécifiques et des références culturelles, comme le Mbok, les noms typiques bassa, pour ancrer l'histoire. La leçon de Ngo Matip, l'orgueil d'une fille bassa, ne me contredit jamais, vieille femme à l'air sale. Ne me contredis jamais. Dégage de mon chemin avant que je te jette à terre. Ne me corrige jamais, vieille femme sale et repoussante. Laisse-moi passer sinon je te jette à terre. La vieille femme regarda et murmura une malédiction, la suivant des yeux tandis qu'elle s'éloignait avec une fierté et une arrogance démesurées. Les villageois de Ndog Kobo observaient, incrédules, alors qu'elle venait de gifler une vieille femme sans raison valable. Ngo Matip vivait avec ses parents pauvres près du sanctuaire du village, le lieu sacré où les ancêtres reposent. Elle était belle, certes, mais si rude et arrogante. Et pas seulement arrogante, elle avait un visage qui semblait avoir subi une opération ratée, comme si on avait commencé à le sculpter et abandonné en cours de route. Les villageois ne l'aimaient pas à cause de son comportement. Ils disaient que les esprits la punissaient pour les larmes de ses parents. Chaque fois qu'elle traversait la place du village, les femmes chuchotaient « Qui épousera celle-là ?» en détournant le visage avec dégoût. Les hommes n'étaient pas plus tendres. « Je plains l'homme qui épousera cette créature arrogante et laide », disait-il. Certains ajoutaient même si on la donnait gratuitement avec un lopin de terre fertile, personne ne l'épouserait. Ngo Matip se comportait comme si elle était la reine du village. Les moqueries des villageois ne l'atteignaient pas. Elle se voyait comme la fierté de Ndog Kobo. Même quand les jeunes filles chuchotaient, « Nous, on épousera de bons hommes », elle répondait, sûre d'elle, « Seuls les ivrognes et les fous vous demanderont en mariage. Le mariage n'est pas dans mon dictionnaire. » À quoi bon? Elle se le répétait avec confiance. Pourtant, les murmures derrière son dos ne pénétraient jamais son cœur de pierre. Chaque matin, elle arpentait les sentiers poussiéreux comme si le soleil se levait uniquement pour l'éclairer. Sa mère, Ngo Billon, la suppliait de modérer son ton, d'être plus humble, de changer. Ngo Matip balayait ses paroles d'un geste méprisant. Ce matin-là, après avoir giflé la vieille femme sans le moindre remords, elle releva le menton et continua son chemin. Les enfants s'écartaient sur son passage, se blottissant contre leur mère. Les marchands interrompaient leurs gestes, la regardant avec un mélange de crainte et d'irritation. Même les chèvres cessaient de mâcher, comme si elles sentaient la tension qui l'enveloppait comme une ombre. Près du chemin du sanctuaire, son père, Mbombog Ntamak, sculptait un morceau de bois d'ébène. Il leva les yeux en voyant Ngo Matip s'approcher. Ses pas étaient lourds, mais son orgueil plus lourd encore. Ngo Matip, dit-il doucement, tu traverses le village aujourd'hui comme si les dieux te devaient un tribut. Laisse, papa, répondit-elle en époussetant sa robe. Regarde-moi, je ne suis pas comme ces villageois qui se contentent de la médiocrité. Son père soupira profondément, un soupir chargé à la fois d'épuisement et de résignation. Un jour, ma fille, le monde te montrera que la beauté du cœur pèse plus que celle du visage. Elle ricana. Père, épargne-moi ta sagesse. Si le monde ne me reconnaît pas, c'est qu'il est aveugle. Plus tard, les ragots s'amplifièrent. Au puits, les jeunes filles formaient un cercle serré, chuchotant avec excitation. Ngo Matip s'approcha, son seau à la main, et leur présence se figea. Alors, vous parlez encore de moi? Ma vie vous nourrit? L'une d'elles, Ngo Nola, avança. Nous ne disons que ce que tout le monde voit. Tu te comportes comme si tu étais au-dessus de nous. Laisse le cas, répondit Ngo Matip en ricanant. Les jeunes filles échangèrent des regards, certaines effrayées, d'autres amusées, d'autres agacées, mais aucune n'osa répliquer. Ngo Matip plongea son seau dans le puits avec des mouvements brusques, faisant trembler l'eau. En le remontant, elle aperçut son reflet, les traits irréguliers, la peau rugueuse, la mâchoire anguleuse. Les villageois disaient souvent que les dieux avaient sculpté son visage dans la colère, laissant l'œuvre inachevée. Mais elle refusait de voir des défauts. Elle y voyait de l'unicité, quelque chose qui la distinguait. En rentrant, sa mère épluchait du manioc pour le bâton de manioc, Miondo. Ngo Matip, commença-t-elle doucement. On dit que tu as giflé la vieille maman Coco aujourd'hui. Elle bloquait mon chemin. Elle est assez vieille pour être ta grand-mère. Elle ferait mieux de savoir ne pas me barrer la route. Sa mère lâcha le couteau, la frustration perçant enfin sa douceur naturelle. Pourquoi dois-tu toujours te battre contre le monde entier? Ne peux-tu pas vivre en paix avec les gens? Ngo Matip haussa les épaules. Qu'ils apprennent à m'accepter. Je ne plierai pour personne. Le soir ne calma rien. Alors que le village se préparait pour la nuit, les murmures continuaient de flotter comme une fumée légère. Les hommes, assis sous l'arbre à palabres, riaient bruyamment en buvant du vin de palme. Sa langue est plus tranchante que la machette du chasseur.
Son cœur plus froid que les pierres de la Sanaga, ajouta un autre. Un troisième secoua la tête. Imaginez-vous vous réveiller chaque matin à côté de ce visage. Les ancêtres nous en préservent. Leur rire résonnait sur la place. Ngo Matip, passant à proximité, fit semblant de ne pas entendre. Elle marchait la tête haute, les hanches balancées avec une confiance frisant la provocation. Pourtant, dans sa poitrine, une étrange oppression se forma, un sentiment qu'elle refusait de nommer. Elle continua d'avancer, soulevant la poussière derrière elle comme un petit orage. Les tambours du sanctuaire commencèrent à battre au loin tandis que le crépuscule s'installait. L'odeur des herbes brûlées se mêlait au fumet des feux de cuisine. Le village s'apaisait peu à peu, mais le nom de Ngo Matip flottait encore sur toutes les lèvres. Cette nuit-là, alors que Ngo Matip dormait, la lune se cacha derrière un épais voile de nuages. Le vent chuchotait entre les arbres derrière leur modeste enclos, portant avec lui l'écho lointain des paroles que la vieille femme avait murmurées après la gifle. Personne dans le village n'avait entendu ce qu'elle avait dit, mais les esprits, eux, l'avaient entendu. Juste avant l'aube, Ngo Matip commença à s'agiter sur sa natte de raffia. Sa respiration devint lourde et une étrange chaleur l'envahit. Elle se retourna, gémit, sentant sa peau se tendre et picoter comme si des mains invisibles la modelaient dans l'obscurité. Au premier chant du coq, elle se réveilla en sursaut. Sa mère, déjà près du foyer, entendit un cri aigu et tremblant. Elle se précipita dans la chambre. « Ngo Matip, qu'y a-t-il » Mais les mots moururent dans sa gorge. Ngo Matip était assise, les mains tremblantes sur son visage. Sa peau avait changé. Des taches sombres s'étendaient sur ses joues, gonflant en bosses rugueuses. Ses lèvres s'étaient tordues, un côté pendant de manière anormale. Ses yeux, autrefois perçants d'arrogance, étaient maintenant asymétriques, l'un presque fermé. « Maman, qu'est-ce qui m'arrive » Sa mère recula, se couvrant la bouche. « Les esprits ont touché ton visage. » À l'aube, la nouvelle s'était répandue dans tout Ndogé-Kobo comme une traînée de poudre. Le visage de Ngo Matip avait changé du jour au lendemain. Les gens s'assemblaient devant leur concession, chuchotant, pointant du doigt. Bah, elle se croyait reine. Regardez-la maintenant. Riaient certains. L'orgueil précède la chute. Les ancêtres l'ont enfin humiliée. D'autres, surtout les femmes plus âgées, secouaient la tête avec pitié. Mon enfant, ce n'est pas naturel. Quelque chose de puissant l'a touché. Que Dieu, Ilolombi, adoucisse le cœur de celle qui l'a maudite. Quand son père revint du chemin du sanctuaire et la vit, il se figea comme une pierre. Il faut aller chez le Nganga, guérisseur, dit-il d'une voix tremblante. Cela dépasse l'entendement humain. La case du guérisseur, Père Likeng, était remplie d'odeurs d'herbe et de fumée. Dès qu'ils entrèrent, le vieil homme leva les yeux plissés, comme s'il les attendait. Oh, dit-il lentement. Alors, c'est commencé. La mère de Ngo Matip tomba à genoux. S'il te plaît, sage, guéris notre fille. Le guérisseur secoua la tête. Cette maladie ne se soigne pas avec une feuille, une médecine ou un homme. Son père avala sa salive avec difficulté. Alors, qu'est-ce qui peut la tuer? Le guérisseur prit ses coris, les secoua dans ses mains et les versa sur une peau de chèvre. Il étudia leur disposition un long moment avant de parler. C'est la vieille femme qu'elle a giflée. Elle a jeté un sort sur Ngo Matip. Les yeux de la jeune fille s'écarquillèrent. Cette vieille femme sale? Moi, lui demander pardon? Jamais. Son père se retourna vivement. Ce n'est pas le moment pour ces paroles. Ngo Matip secoua la tête avec obstination, son visage tuméfié se crispant de colère. Je ne m'agenouillerai pas devant cette femme. Qu'il rit, les villageois. Je ne lui demanderai pas pardon. Elle est au-dessous de moi. Le guérisseur soupira profondément. Alors que ton cœur soit fort, enfant, car cette malédiction ne s'arrête pas là. La maladie de Ngo Matip s'aggravait chaque jour. Le gonflement descendait vers son cou. Sa peau se tendait douloureusement et des douleurs vives lui transperçaient les articulations. Dormir devenait un combat. Manger, une épreuve. Même respirer semblait une punition. Pour la première fois de sa vie, la fière Ngo Matip sentit la peur s'installer. Une nuit, la douleur devint insupportable. Recroquevillée sur sa natte, elle pleurait silencieusement. « Ma fille, » murmura sa mère, « tu vas mourir si tu ne t'humilies pas. » Son père, assis à côté d'elle, baissa la tête. « Nous ne pouvons pas te perdre. S'il te plaît, demande-lui pardon. » Même les pierres s'adoucissent sous les coups de marteau. Elle regarda leur visage fatigué, effrayé, plein d'amour, et quelque chose en elle se brisa. À l'aube, Ngo Matip enveloppa sa tête d'un tissu, couvrit son visage défiguré et quitta la maison. Elle ne prévint pas ses parents. Elle marcha simplement vers la forêt où la vieille femme vivait. 1 kilomètre, puis 3. Vers midi, elle aperçut une petite case en terre. La vieille femme était assise dehors. Ngo Matip s'approcha et tomba à genoux.
Mère, murmura-t-elle, pardonne-moi. Pardonne-moi pour mon orgueil. Pardonne-moi de t'avoir manqué de respect. La vieille femme ne parut pas surprise. Elle la regarda avec des yeux calmes et sages. Je savais que tu viendrais. La douleur enseigne là où les mots échouent. Ngo Matip baissa la tête, les larmes coulant sur ses joues tuméfiées. Je suis désolé, j'avais tort. La vieille femme lui releva doucement le menton. Rentre chez toi. Change. Respecte tes aînés, traite les gens avec bonté, laisse l'humilité habiter en toi. Quand ton cœur changera, ton corps suivra. Elle ne lui donna ni herbe ni incantation. Elle se contenta de se détourner. Étrangement, Ngo Matip sentit quelque chose se desserrer en elle, comme des chaînes invisibles qui tombaient. Elle rentra chez elle. À partir de ce jour, Ngo Matip commença à changer. Elle saluait les anciens, aidait sa mère, s'excusait auprès de ceux qu'elle avait offensés. Et lentement, le gonflement diminua. Les taches disparurent. Son visage retrouva sa forme, pas parfaite, mais paisible. Un soir, la vieille femme traversa le village. Quand Ngo Matip la salua avec une profonde révérence, la vieille sourit. Tu as appris. Et Ngo Matip sourit aussi, un sourire sincère, doux, guéri de l'intérieur. Leçon de vie, l'orgueil aveugle le cœur et attire la destruction.